BELLA A TUTTI RIAZZI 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 BELLA BELLA A TUTTI RIAZZI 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 C'è buttatori sotto ma che cazzo dare attento alle palle le palle sì quelle che gli butto nel culo no non posso buggarmi nei blocchi Motano please no arrivo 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 ok non stavoダ ok ok radeo non c'è anche un altro eh no TC però c'è il tizio qui sopra che effettivamente rompe un po' i coglioni di tu to laagno io noングocco ma mi tornano le palle indietro woo overload metano questo qui si stafà la torre Che palle Dade aspetta C'ho l'arco T'ho detto No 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 Porco Ok se sto cazzo Mi serve la smettesse di laggare Io smetterei di bestemmiare E ho fatto anche la rima Ma è bello bestemmiare Dade cioè Io potrei capire tipo Non so Fosse una cosa brutta Tu dici vabbè Dovrebbe farmi smettere di bestemmiare Ma è bello Cosa vuoi di più Un lucano Un lucano No Io sono Luca Io ti dico no Luca no Ok banna Mi ti prego Io penso che Metano Allora ragazzi Questo è un annuncio ufficiale Metano Smette di fare video con me Putami la traccia Audio plugs Io non farò più video con Metano Questo era l'ultimo No Non lo vedrete mai più Motivo battute tristi Motivo battute troppo tristi E Spero che non vi sia venuto troppo il cancro Perché Se casomai Vi fosse venuto La parcella Del dottore Dell'ecamio terapia La mandate a lui Così Ve la paga Perché Ovviamente Deve risarcirvi Cioè per forza Ma mi sembra anche giusto Dan Cioè Tranquillo L'avrei risarciti lo stesso Non è che Se ne hai dato in tutti i commenti A dire Ragazzi se vi è venuto il cancro Non so Mandatemi qualcosa La parcella del dottore Io intanto sono Ho 26 mele d'oro Metano intanto C'è la gente che sta cercando Di andare al centro Ci sono andati appunto Sono in due Fanno team Porco No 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 Non sei morto No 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 Non sono morto Però fanno team qui al centro Vabbè Mi danno Gli spacciamo in culo Io mi ci tipo Mi ci tipo No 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 Troppo tardi Troppo tardi Mi sono tipato lì No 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 Ok questa probabilmente Sarà l'ultima partita di giornata Perché non ce la faccio più Questo server Ogni giorno che passa C'ha più cheater Gente con l'anti knockback Gente che spada per terre Ammazza le famiglie Gente che spacca bottiglie Ti ammazza Gente che shoppa i kit E si tippa sulla tua isola Io non so No cioè Ma poi alla fine è anche giusto Shoppare i kit Perché cioè L'hanno messo È giusto shopparlo Ma cazzo La gente che ci piglia di mira Madonna No Suicidatevi cazzo Mi date l'ebola Ma veramente Intanto Tu D'addio Allora Nico Cresta Sto uccidendo Nico Cresta Ok Io tipo sono messo a merda Vattene al centro Vattene al centro Ma sì ma me ne vado al centro sti cazzi dai Per almeno trovare il corpetto Qualcosa di buono Non lo so Cengo pure io al centro Però sbrigati Mi accadevi qualcuno Sono franco a te Medan Oh oh ce n'è uno Ce n'è uno sta arrivando Lo vedi Sì sì Tranquillo eh Arriverà senza altro sull'isola Bella zio Ma cosa Cosa Ma che cazzo Cosa Oh Scusami Ma che cazzo ha fatto Che cazzo ha fatto questo Bella zio Magari voli giù eh Ciao Ma non è Non è il cheater Ma come cazzo è possibile Che sia sceso e poi risalito C'è una spada in diamante per me Per te no Ma probabilmente la provi Se giri Ah perfetto Vediamo Ok sono messo benissimo Non mi serve Sì pure io sono full Oh c'è uno Due che si meno Due che si meno Challender per Challender per Come ha fatto quello a Killare l'altro tizio Che sta messo Non lo so Probabilmente si faceva i cazzi Oh vabbè è morto Lag Ma colossale Come ha fatto a mettersi l'armatura Tutto ad un pezzo Non lo so Dare Non ne ho la minima idea Cazzo Io vado in missione No no Vabbè Dare siamo nella merda Lui c'ha l'ender pearl anche Oh Si è buttato di sotto Agia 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 Allontanati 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 Ci varo io Oh Dare lontanati però Vabbè ma c'hai l'evola L'ho ucciso Non rimane figlio della merda Però Dare Se ti dico allontanati Non rimanei in mezzo Allora l'ultimo Ah ecco L'ometano sta venendo sul Sul da noi Eh se mi dici dov'è Magari vado Figa lo vedi pure te Appena arrivato sull'isola Ah ok Come va la vita Vediamo Tanto glielo spacchiamo easy A questo qua Bella Ok morto Che si fa Dare Recuperiamo i cuori E startiamo Ok 3 2 1 Via Eh vabbè però Oddio Lezzo Che rottura di cazzo Che sei Se vabbè Ma perché tu devi avere la roba OP Quando giochi contro di me Uh Eh non sto giocando Non sto giocando Non sto giocando Facciamolo serio Stavo scherzando Madonna se sei lezzo eh Sei pronto? No Mi mancano i cuori Ma quanto sei volato 3 2 1 Via Dai che tanto se lo spacco lo stesso Ti ho chiuso all'angolino Ti laggare Se smettessi di laggare Oh Ha laggato Come è successo con te Fio di puttana Sì sì vai sono troppo forte Ok ragazzi Questo video finisce qui In descrizione Come sempre trovate il canale di metano A cui vi consiglio di iscrivervi La mia pagina facebook A cui dovete lasciare un like Altrimenti vi ammazzo la famiglia Questo video finisce qui Io sono caduto giù Perché di poto dice Troppa gente E come sempre Invito a lasciare un like Commentare Condividere Iscrivervi al canale Se ancora non siete iscritti Datevi saluta E bella Ciao a tutti